Apabila orang mengaji umum dapat ilmu. Apabila orang mengamalkan wirid maka diberi kasyaf. Kasyaf itu ngarannya nurul aurat. Cahaya wiritan tadi kasyaf, melihat yang gaib. Apabila orang jadi hadam perguruan diberi karamat. Paham kan? Ya kan? Karamat, berkat, karamat dan berkat. Sekali lagi nah, apabila menuntut ilmu aja betuntung baca kitab bolehkan dapat ilmu aja rutin. Apabila kita kada umpat menuntut ilmu kada umpat. Cuma wiritan sidin kita ambil datang ke rumah sidin minta wiritan orang di baris ini wirid diamalkan kasyaf. Asal pas saja mengamalkannya kasyaf. Apabila kita bawa wirid sidin kada diamalkan, nuntut ilmu kada, tapi kita jadi suruhan sidin. Jadi suruhan sidin bakar amat. Berberkat. Lamun ketiganya apa? Mana menuntut ilmu, mana wirid dan diamalkan, mana jadi suruhan sidin pulang. Pada ngarannya itu kukut darah. Kukut darah. Guru bangil nang jadi sampean angka itu bahadam lawan setamin. Guru Sa'rani bahadam lawan Umar Hamdan. Komandan Amerika. Syekh Yasin bahadam lawan Syekh Isa Rawas. Guru Saman bahadam lawan guru Turki Saifullah. Tunang jadi lalu pina mangaramat kan? Guru Sin Kadri bahadam lawan pakaian Haji Aduk. Itu ya dunia man khadamani fah dimi wa man khadamaki fastah dimi. Tapi samunyaan itu dasarnya sebuting aja. Orang Banjar Martapura, Banjar Martapura. Penyakit Tuhan mengulahkan. Nah itu. Apabila orang Banjar Martapura jadi wali. Sebuting tuh jangan dipentingkan. Jangan dari orang Arab sebuting aja. Jangan ta'assub. Ta'assub dengan kabilah. Kabilahnya hilang ta'assub jadi wali. Ada lagi orang mana kada tahu. Kabilah hilang penyari orang mana kada tahu. Sebutin itu aja penyakit na orang itu, belanja hilang itu jadi wali. Jadi sebuting itu aja nang tahu kita nih. Kada komplikasi kada sebuting aja mau hilang tentu iya udah selamat. Bayanul asbabil muqawwiyati li hubbillahi ta'ala. Kata-kata yang di bawah ini menyatakan sejelas-jelasnya sabab-sabab usaha-usaha yang menambah kuatnya cinta kepada Allah. Kita jangan lupa bahwasanya guru-guru kita semuanya memasani mawasiati lawan kita, janganlah nyawa habis umur kecuali parahatan cinta lawan Tuhan. Apabila mati cinta lawan Allah, Allah pun cinta menyambut rohnya itu tadi. Supaya cinta itu bertambah kuat, meningkat, namanya usahanya. I'lam anna as'adal khalqi, coret di bawahnya, tulis di pinggirnya, ini matlabul aham, nang paling penting.
lebih penting daripada panting sang giringan. Pas benar lawan hendak mati nih, pas benar sudah. Ini nah, lihat i'lam, ujar kita tuh penuh perhatian. Anna as'adal khalqi halan fil akhirah aqwahum hubban lillahi ta'ala ay fid dunya. Bahwa nang paling bahagia daripada makhluk nang banyak ini keadaannya di akhirat, yaitu nang selama di dunia paling kuat dan tinggi cintanya kepada Allah. Fa innal akhirata maknaha al-qudumu 'ala Allah taala, karena arti akhirat ujar Asmuni kawalnya gepeng. Maknaha arti daripada akhirat al-qudumu 'ala Allah taala, yaitu arti akhirat. Panjang umur mudajar hanya raja tahu arti akhirat. Semalam menyambat aja akhirat, tapi kalau tahu di artinya, nah hari ini tahu arti akhirat itu. Yang kita sampaikan, nang istilahnya didapat itu dengan mengaji bepicik. Arti mengaji bepicik itu mengaji berduaan sambil memiciki lawan guru. Kalau silin bepender itu ngaran kaji bepicik. Lamun kaji nang batang orang banyak ini lain, ini kaji umum ngarannya. Nah biasanya kaji bepicik itu nang hebat-hebat. Dan waktu bepicik itu biasa berkat. Apabila orang mengaji umum dapat ilmu. Apabila orang mengamalkan wirid maka diberi kasyaf. Itu ngarannya nurul aurat. Cahaya wiritan tadi kasyaf, melihat yang gaib. Apabila orang jadi hadam perguruan diberi karamat. Paham kan? Ya kan? Karamat, berkat, karamat dan berkat. Sekali lagi nah, apabila menuntut ilmu aja betuntung baca kitab bolehkan dapat ilmu aja rutin. Apabila kita kada umpat menuntut ilmu kada umpat, cuma wiritan sidin kita ambil datang ke rumah sidin minta wiritan lalu di baris ini wirid diamalkan kasyaf. Asal pas saja mengamalkannya kasyaf. Apabila kita bawa wirid sidin kada diamalkan, nuntut ilmu kada, tapi kita jadi suruhan sidin, bakar amat berberkat. Lamun ketiganya apa? Mana menuntut ilmu, mana wirid dan diamalkan, mana jadi suruhan sidin pulang. Pada ngarannya itu kukut darah. Guru bangil nang jadi sampai nangka itu bahadam lawan Syed Amin. Guru Sa'rani bahadam lawan Umar Hamdan. Komandan Amerika. Syekh Yasin bahadam lawan Syekh Isa Rawas. Guru Saman bahadam lawan guru Turki Saifullah. Tunang jadi lalu pina mangaramat kan. Guru Sin Kandri bahadam lawan pakaian Haji Ado. Itu ya dunya man khadamani fah dimi wa man khadamaki pastah dimi. Tapi samunyaan itu dasarnya sebuting aja ikhlas
aja dasarnya. Ikhlas dasarnya. Tahu ka dasar pondasi. Lamun pondasinya kada kuat, bangunannya runtuh. Ikhlas itu mesti kuat pondasi. Dan ini sangat penting ulun habarakan hari ini bahwa ulun ini sudah qadar. Jadi ulun banyak-banyak minta ridho lahir batin dan minta doakan pertama diampuni dosa serta husnul khotimah. Nah ini diantara niat ulun tadi kemari sembahyang asar dan berjamaah hendak minta ridho dohir batin, minta doakan supaya diampuni dosa dan husnul khotimah. Itu tak diantaranya yang rasa penting benar hari ini turun walaupun kondisi kalau secara ilmu medis itu memang kada diizinkan. Sembahyang aja tadi sudah najar, sudah guang guil anak rabah. Apalagi baca kitab ini asa pusing. Cuma karena rasa ada di hati tadi yang hendak ba kakaya parantunan minto. Ikhlas itu adalah artinya penting sama sekali. Walau kita itu beramal sedikit tapi ikhlas, ya kan? Itu sudah cukup. Apa arti cukup? Artinya selamat. Arti cukup itu selamat saja sudah. Orang Banjar Martapura. Banjar Martapura. Penyakit Tuhan mengulahkan kada ikhlas. Nah itu. Apabila orang Banjar Martapura ikhlas jadi wali. Sebutin tuh jarang dipentingkan. Jangan riak itu aja. Orang Arab sebutin aja. Jangan ta'assub dengan kabilah. Kabilahnya hilang ta'assub jadi wali. Ada lagi orang mana kalau tahu kabilah hilang penyarikan emosi termasuk dendam. Orang manakah kalau tahu? Sebutin itu aja penyakit orang itu, belanja hilang itu jadi wali. Iblis sebutin juga penyakitnya. Pahirian. Ya kayak iblis tak ada pahirian, wali. Jadi sebutin itu aja orang tahu kita nih. Kada komplikasi, kada sebutin aja mau hilang sebutin itu iya udah selamat. Ya kalau buat baik kalau di orang lalu orang kada membalas budi. Kalau kabe kali sorong tadi jangan ngomel. Ini bali belakang ngomel. Kada ikhlas pula. Meminta balas nasa. Iya kan? Tuhuk munda melajarinya wajar. Unda garing kira melangi. Minta balas. Minta balas. Unda garing dia kalau kau mau makan apa-apa lagi, kalau dia ngirimin apa? Nah pengarahnya yang supaya apa? Agar-agar, supaya agar ya kalau, minta balas lawan agar-agar. Hukumnya nyawa jam dalam jari kalian cium-cium ke tangan unda minta balas kada ikhlas.
Ini penyakit orang Banjar Metapura. Ngaku kada ngaku terserah aja. Gurunya termasuk juga. Orang Banjar Metapura ya toh. Akhlas dinaka yaktikal amalul qalil. Mun orang Arab ta'assub tadi alam itu nang ditunjulakan kan. Ta'assub marana. Arab mau bersatu asal unda nang jadi pemimpinnya seluruh. Jangan si unda mau bersatu asal unda nang jadi pemimpinnya. Ta'assub itu ada. Umuran kada mau bersatu Arab. Karena masing-masing hendak ta'assub. Hadis Nabi semuanya antu hadis Nabi. Ada kita Banjar nih alkohol. Nah, pernah ditunjulakan. Cuma menggerunom bisa. Nah, ini bisa menggerunom, putingannya menggerunom. Toknya ndak buat baik aja kalau dia nyari dan itu nunda. Betate rumah aja kada nyamuk ke. Sekali nyamuk ke siapa ini? Aku nak jamin Tuhan. Tembunau aja. Min Tuhan benar tembunau. Ya. Minta balas lawan orang itu nah. Hanya kebaikan seorang tak minta balas. Nya merasa inya nang berbuat baik. Coba ya kanya berlepas diri. Kebaikan seorang itu Tuhan juga nang maulah. Lamun nang menabas perumahan ke orang lain, seorang nang kada menabas hendak mengambil upahannya kemana hendak utak. Iya kan? Nah iya ini nenek mengajar di sekolahan sini 1.000 sebulan, di sini 5.000, baik di mana? Baik yang 5. Nah kada ikhlasnya ini, kada ikhlasnya ini. Menjadi tukang bank 1.000 aja. Itu kitabnya Rasulnya hari kiamat dan qobo dan qadar, baik dan jahatnya daripada. Nah, lalu ujar guru bangnya, rukun iman yang ke-6 ini ridho. Ini penentuan bagi wujudnya dan subutnya, sabitnya nang 5 sebelumnya. Apabila hati seseorang ridho dengan menerima apa nang didatangkan Tuhan, nyatalah rukun nang 5 di atas masih ada. Apabila kadar ridho menerima takdir Allah, nyatalah nang 5 di atas itu hilang. Itu aja sudah. Amun yang takdir terdatang, kita ini bisakah jadi Tuhan? Lamun kada bisa jadi Tuhan, berarti kita kada kawa maubah apa? Takdir tadi. Lalu di hati hendak maubah, nah iya kasih. Pintar kah bungul kah? Bungul benar. Mbah nang kada kawa juga. Ya kalau pertama kada tahu nang sorong kada kawa. Ya kalau nang kedua dikarasi nang kada kawa juga. Ya kan? Timbul hati itu sang lawan sarik. Akibat kada reda dengan qobo dan qadar. Maka kita hendak mati baik menhidup serta iman. Penentuannya menerima tadi Pak.
Ya kabadagang rugi, nah kayak apa hati? Ya kan? Ya kehidup misalnya enggak di rangut di bini aja, bini nih enggak merangut. Lalu kita nih enak makan acan, diulakannya acan hingga salawi lomboknya. Jadi ingos nang kaya pagalangan, kepadasan. Sudah takdir bisi bini perangutan macam apa? Hendak dilapas dia nyaman benar. Cinta seharian ada jualan lalat nang mahurung, ada jual kakawalan datang beutang kada ketik ayo nggih nasib kita. Lalu hati ini nah bekerja ini nah maka iman tadi penentuannya itu nah inggih kali hatinya bahkan kalau nyebah di hatinya hilangan kalimanya nang lihat itu hilang itu penentuannya di situ. Ini penting ini pada kita beribadat iman hilang kan ibadat itu kan hendak dari iman kalau syaratnya menyada kali iman apa ibadatnya? Kalau diterima ya kalau iman lawan Islam bala lagi iman ya kalau jangan dengan dari kitab-kitab ikan syarat istinja pertama Islam, syarat wudu Islam, mandi wajib Islam, sembahyang Islam, haji Islam, semuanya masuk Mekah kena Islam juga menyerah Islam kalau boleh masuk Mekah enggak judah aja. Nah jadi ini kita nih mudah-mudahan nih nang laki nih beriman, nang bini beriman, anaknya beriman, min tuha beriman, min antu beriman, biar di rumah bisa duit semiliar aja nggih nih Pak, tapi serumahan beriman nyamannya urusan duit dia semiliar jadi masalah itu hoang miliar biar aja itu masalahnya kok nang nyatanya nyamannya ini nah mun sudah serumahan hilang iman ya Allah umma penyarikan abah pamarahan mintuha pahirian ya kan bini kada ikhlas takarubut berkan sarumahna kayak ini umak kayak apa rumah tangga kita nih yuk nasi kong panggapan tuh ya penyarikan juga ulang panggapan bahasa kampungnya panggapan ya kalau tersinggung terus semuanya itu asalnya tuh hati itu penyarikan aja ya kayaknya kada penyarikan kan udah tersinggung tuh udah dari hati kamu orang tersinggung tuh mesti ada sarik di hatinya. Jadi itu tah nang dianukan banget sama-sama kan kita ya kalau ini kan kita ngarannya balalajaran ngarannya ini nah balalajaran maka penting ini sekira mati beriman hidup beriman nah ya biar masuk surga aja itu ada jadi masalah kita nah apalagi bisi Tuhan nang bagus-bagusnya ya Allah ada kalau orang betuhan langit, betuhan bulan, betuhan bintang, betuhan ampatong. Nah, kita bisa Tuhan Allah. Pujar Habib Ali, lana rob ya khair rob. Lana rob ya khair
Rob kita bisi Tuhan bagus bana. Lanan nabi ya khair nabi kita bisi nabi nang paling bagus. Ada kan yang paling abdal daripada makhluk selain daripada nabi kita. Nah, lanal kitab ya khair kitab kita bisa kitab pembagusnya Quran mengumpul semuanya kita. Lanad din ya khair din kita bisa agama Islam pembagusnya waraditu lakumul Islama. Jangan napa lagi kita ini nang hendak bersusah-susahan itu, ujar nyanyian apa orangnya? Apa gunanya susah? Apa gunanya susah? Susah tak gunanya. Lagunya apa? Tapi ini berhubung garing, kata kau belagu-lagu. Siapa di sini nang artis ada kan? Nah, mikrofonnya setumat lagu akan nang pas masalah. Lagu Dewi Pertiwi. Ajarilah aku mengenalmu, ajarilah aku mencintaimu, ajarilah aku mengasihimu, ajarilah aku memelukmu. Sudah bepaluk lawan Nabi itu bisa. Nyamannya kada bisa bepaluk lawan Nabi itu paluk benar. Kasihan sih bin. Al-Pardusani bermula rukun udu nang udu. Ghuslu dhahiril wajhi in gisaluhu. Guslu kalau dah, guslu mandilah, guslu kalau guslu aja, muka, tapi zahirnya aja, maksudnya terbasuh, ya kan? Apa ya? Kalau membasuh kita nengah, maka kita kada kawan basuh. Lalu ingisar maknanya berarti yang membasuh itu Tuhan. Lihat kurang Hadramaut. Itu lebih gampangan man arada sirral ahmadi fa'alaihi bi Hadramaut. Amun hendak rahasia Nabi Muhammad baca kitab-kitab Hadramaut. Wakada sama lawan nang ini sama lawan wajihine yuqalu fi sa'il artinya apabila goslu maknanya inggisal wa hadduhu lil ayati karena ada ayat artinya ayat faghsilu wujuhakum wa hadduhu dan batasnya muka tulan bapanjang ma baina manabiti sa'ari ra'sih ay ma min sya'nihi dalik wa asfali muqbili zakonihi anggota yang diantara tempat tumbuh rambut kepala yaitu anggota yang dari halnya anggota itu tempat tumbuh rambut kepala ya kan nyaga kalau orang nang kada berambut. Nah di sini masalahnya kena. Jadi nang biasanya rambut tuh tumbuh di situ, nah ya kan. Walaupun orang tuh kada berambut lagi. Ya kalau aja kita di pahabisan dahi, pahabisan dahi. Nah dahi nah pahabisannya ya kalau ini nah mulai di sini nah ini batas muha mulai di sini berpanjang ke bawah hatinya nih turunnya. Nah dan bawah hadapan dagu, bawah hadapan dagu, ini nah dagu nah, di bawahnya kalau,
Nah, turunakan mulai di sini sampai ke bawah dagu. Itu ngarannya batas muha bepanjang. Nang itu nang wajib dibasuh. Bahalang pangkulan bahalang. Nah, wa ardan ma baina uzunaihi, yaitu anggota yang di antara dua talinganya. Nah, mulai dari nina telingana sampai ke telinga sini. Itu bahalang batas muha. Itu yang wajib dibasuh. Nah, kemudian wahwa paminho, maka termasuk daripadanya nya si muha al-gomamu gomam. Napa arti gomam? Wa ma yamutu alaihi sa'ru min jabhatil agam, sesuatu anggota yang tumbuh di atas anggota itu bulu daripada dahi orang nang babulu dahinya. Nya ada orang nang dahi babulu, ada tak? Mun babinian ka dahi babulu supan rananya kan. Dahi babulu supan rananya. Yang lajeng dilarap tah. Jadi apabila dahi babulu, dahi itu termasuk muha, wajib dibasuh jua. Ngarannya gomam. Idla ibrata binabatihi fi ghairi mahallih, karena tidak dipandang dengan tumbuhnya si sa'ar fi ghairi mahallih, bukan di tempatnya. Mestinya kan tempatnya kepala ya, kalau ini di dahi. Kamala ibrata bin hisari sa'arin nasya, sebagaimana tidak dipandang dengan teulur rambut nang di bunan. Wa minhu diantaranya muha al-hudbu, bulu mata. Hudbu bacaannya. Wal hajibu, kaning. Wal idaru, dan izar. Apa ngarannya? Ngarannya. Izar nih. Cacantung, lain cantung, cacantung. Pun ngicanya dua kali gitu, cacantung. Wa huwa sa'arun nabitu 'alal admi annati bi qurbil uzun. Nangaran izar cacantung, bulu nang tumbuh iya di atas tulangnya itu tumbuh parak talinga. Ya kalau cacantung. Nah, cacantung. Lamun lalaki binian tuh cacantung ngarannya nina cacantung. Mun lalakian iya nang lajeng kita lestah. Nah, kan ada beles ya, kalau ada begundol ya, kalau nah ada nang potong tempurung. Wa minhu di antara muha al-bayadu alladzi bainahu bainal udhun, yaitu nang kadada babulu antaranya dan antara talinga. Iyalah. Nang kada babulu antaranya dan antara talinga. Nah, ya. Termasuk muha jua. Wal anfaqatu. Nah, anfaqah itu syu'airatun bainas sapatis sufla waddaqan. Artinya beberapa bulu nang tumbuh di antara bibir bawah dan dagu. Di bawah bibir nang di bawah, di atas pada dagu. Di sini anak anfaqah ngarannya bulu ini. Digambar ya, di pinggir kitab tuh gambar.
gambar belum muntung bibir di bawahnya ada sini nana coreki. Nah ini yang pakoh. Payajibu ghuslu jamil wajhi samil lima dzukira wa ghairihi. Wajib samunyaan itu dibasuh. Nah, jangan ada nang kada tabasuh. Basaran kulitnya hatta ma yadharu min humratis syafatain ma'it bakil fam. Sampai kulit nang kelihatan daripada merahnya dua bibir. Apabila dikantup muntung. Mun kita pun bakantup itu nah. Ada kalau hahabangan bibirnya itu termasuk muha juga. Wajib juga karena basuh. Yang rajin diandakinya leh napa? Kalinya babinian, pang lalakian bisa juga nih. Ya ginco. Lalakian bisa beginco juga. Nang rajin diandaki babinian jatuh siapa suara tadi? Kalinya babinian lalakian bisa juga beginco. Membagusi sedikit hendak tampil Bang di Sarimulat. Begini ya dulu lah. Wa ma yadharu min ampil majdu'i, dan anggota nang kelihatan dari hidung orang nang terpotong hidungnya. Bersihan aja. Kapak bagantung gugur, pagat gantungannya karena hidung, habis hidung terpacul. Pagat hidung kelihatan nang di dalamnya itu kulit di dalam wajib juga. Ya kayaknya ada hidungnya ada wajib. Nya di dalam hidungnya terpacul, wah wajib juga. Wajib dibasuh juga. Nauzubillah dah. Tapi lamun hidung aja terpacul namanya duit banyak payu aja. Lamun gak gilaan kan biar banyak bisa duit siapa pun. La bayru bukan nang lainnya. Artinya nang kada nampak ya lah. Ya udah. La ghairu ma yadhhar artinya tak. Wa sya'aran, dan pulang bulu nang ada di batas muha. Bulu napa aja apabila termasuk batas muha wajib dibasuh. Kulit napa aja ada di batas muha wajib dibasuh. Tahilalat tapi di muha wajib basuh. Butir minta juga. Muhanya pang tiga buting di sini muha. Ini kambar tiga tapi muha aja. Ketiganya basuh. Balah naudzubillah. Kita buat di TV kan nanti. Zahiran wa batina, luar dalamnya. Nah ini supaya kita bujur-bujur uduk. Jangan cipui. Basuh muha aja kada sah, kada sampurna. Apa kada belajar? Nang dilajarkan Nur Muhammad salaman. Allah Ta'ala salaman. Takbir berataan. Kalau sembahyang takbir juga. Mas sudah parut apa? Gue pikir kayak apa supaya mau makan ham. Mas sudah dosanya rapot nih. Kan ada berpikir-pikir menggunakan akal di apa supaya ampe. Mana wudhu kita yang sudah nah, apanya pinanya pas jua kada kah? Apalagi misalnya ini make up muha sehingga banyu kada sampai ke kulit karena make upnya itu serupa getah. Benar, jangan pondokan tuan guru gin najah Mbah Malir.
Nah, maregok liur. Nah, baik kamu. Apa? Make up nang anu tuh. Kada diminyaki lawan anu dulu. Lawan napa ngajen manoe strongkeng kenapa? Nah, spiritus dulu. Hanya maka hilang hanya itu. Menyilang itu tak riset juga kejadian itu. Begincu pulang nang kandang itu. Nang kada mau luntur tah gincunya. Nya gincu dua macam, ada nang kada luntur, ada nang luntur. Budu langsung mas sampai kadanyo ka kulit kada sampai kaulah. Zaman kuisin kedri barina saban buhan langgar sidin ngesakan wincu aja sidin. Sin nyamet wincu diandaki pulang di pipi wincu aja sidin. Basuh dulu pun aja sidin. Dak baudo. Sidin ni kasihan bakalah sabanna langgaran didatangi. Madahakan nang halal haram soh batal kasihan mbahnya mati sidin kada ada lagi nang sanggup ganti. Guru rasa kada kawan ganti model sidin na kulilingan aja. Usin kederita, maka sekali duduk kada pernah berubah, sekali duduk itu tuh Pak. Kada bisa panat, kada bisa kesamutan. Menguap kada pernah, goreng bisa aja Pak. Cuma menguap tuh kasih kuapan. Aku bisa menggiringi nang 3 hari 3 malam, ini aku nih pahayatannya sih tukang tabliknya pernah tahulah menggiringin itu. Kada bisa sekali mau waktu ya Allah duduk nak kasih alihan ya Allah mensorong duduk nak itu bahunjur gitu ini menguap wah ya. Ngapa yuk habis juga saudara yang Tuhan itu mari takunin apa jurang rahasianya ada menguap nih. Rasulullah kada pernah menguap, itu aja jawaban sih. Rasulullah kada pernah menguap, itu aja jawaban. Mun kita wah harap pada Nabi. Wa in kasupa sakalipun tabal iya si sa'ar sada li anna kasapa tahu nadilatun karena tabal bulu nang di muha jarang ya kan Naam ma kharaja an hadil wajhi yajibu ghuslu batinihin kasuba lamun bulu nang di luar batas muha itu kada wajib membasuh di dalamnya itu lamun inya tabal wa yajibu ghuslu juz'in min mulaqil wajhi min sail jawanib wajib membasuh sedikit daripada nang basambung dengan batas muha tadi sekulilingan paham kan ya ke batas muha nang di kepala tadi sini nah labihi ke atas sedikit hukumnya wajib ya kapas inggan bawah dagu sini malabihi kesininya sedikit wajib ya kapas pentel telinga labihi kesini sedikit wajib malabihinya wajib jangan pas-pasan di batas muha nah paham kan labihi sedikit padi sedikit wajib ma la yatimul wajibu illa bihi bahwa wajibun karena pekerjaan yang tiada sempurna yang wajib kecuali dengan pekerjaan itu maka pekerjaan itu hukumnya wajib juga. Ini dalilnya paham kah? Kaidah nih. Ini kaidah ma la yatimul wajib illa bihi bahwa wajibun. Wa kadza nah apabila di kitab fikih kata-kata wakada itu memadahkan bahwa hukum itu khilaf.
Ingatakanlah ini kaidah fikih mah. Apabila waqada di kitab fikih itu khilaf. Yazidu adna ziyadatin fil yadain. Menambahi sedikit tambahan pada dua tangan, warjilain dan dua batis. Nah ini hilaf. Ada yang madhakan wajib kalau tangan mulai artinya ujung kuku ya kalau sampai siku. Nah ini ya kalau melebihi dari siku ini sedikit ada yang mengatakan wajib. Tapi kata-katanya wakada artinya hilaf. Ada yang mengatakan kada wajib. Sudah kada catat kaidah fikih tadi. Apabila kila di dalam fikih itu memadahkan kaul itu doib. Wa aqada kalamuhu annama aqbala minal lihyaini minal wajhi, dan memberikan faham perkataan musannif nang tadi di matan kalamu bafadal annama aqbala minal lihyaini, bahwa anggota nang dihadapan daripada dua ini namanya wihang itu minal wajhi. Wihang itu termasuk muhajwa, artinya wajib juga dibasuh. Jadi nanti anna khobarnya si anna minal wajhi, ya kan? Dunan naz'atain tidak termasuk muha naz'ataini. Napa naz'atain? Kada termasuk muha. Wahuma bayawoni yaktanipanin nasiyata, yaitu dua nang kada bebulu nang meapit-apit akan bumbunan. Bahasa kampungnya sulah. Kayak ini nah. Ada kalau sulah nih. Ada kalau sulah. Nah sulah. Ini rambut di tangan ini sulah. Nah sulah. Nah, ini. Sulah ngarannya. Sulah ini bukan termasuk muha. Artinya itu masuk kepala tuh sulah. Sulah jangan salah lah. Sulah. Sinnya tuh bawa. Sulah, naz'atain itu sulah. Ini sulah menurut ilmu firasat tanda orang itu pintar. Apabila dalam sulahnya maka utaknya berangkat. Artinya orang itu profesor, doktor, insinyur, longor. Sulahnya dalam. Ditambah lagi selain daripada sulahnya dalam, maka bentuk dahinya lebar. Itu menunjukkan utaknya berangkat pintar. Nah, ditambah lagi dagunya adalah halus. Jadi bahasa orang bahari potongan muha mambaji. Pintar orang tetap. Potongan muha mambaji, kadang potongan muha iya benar sumangka. Tahu sumangka dari itu. Nah itu, nyakala kawal lagi bilang bahwa Tuhan mula kan sudah kaitan mabaikan kawal lagi. Nah itu. Arti lebar dahi
Pertama sininya lebar, yang keduanya antara ini lawan tempat rambutnya tinggi. Nah, kadang kan sini rambut tumbuh handap ngarannya dahita. Biar ininya berapa meter kan? Tidak. Nah. Nah iya, wala kawan. Lah menokok berataan. Ada khusus tak ilmu firasat ya waktu ada. Ada lagi kitab ngarannya bahasa Melayu. Kitab Kerojot. Bahasa Melayu aja, bahasa Melayu diambil dari kitab Arab jo. Udah Kerojot di sini alamatnya. Ada arwah Guru Hamid Husin kemarin banyak melihat itu. Aku minjem aja. Nyulang kita pikirkan ini mati kerojot gitu. Anak jadi ulama kerojot. Maka itu pasti itu. Jadi berapa banyak kitab itu macam-macam itulah. Samunyaan itu adalah wa ma'utitu minal ilmi illa qalila, baba sedikit aja. Ada kitab kerojot. Di mana anaknya? Kada teman butingan kitab itu diperiksa hanya tahun ini kitab kerojot. Kitab firasat tadi ada juga. Tuh, Ibu Batis tadi. Waduna maudhi'is sul'i, dan bukan termasuk muha tempat sul'i. Napa sul'inya? Wa huwa ma bainahuma. Ya kan? Yaitu ma bainahuma, tempatnya anggota juga kan matu anggota nang di antara dua sulah. Tapi idzan hasara anhu sya'ar, apabila tersisih daripadanya si rambutnya. Nah, artinya longor, sul itu lungur. Itu kan termasuk apa? Muha. Waduna maudhi'it tahzib, dan kada termasuk muhat wadah tahzib. Apa tahzib? Ma yang butuh alaihi sa'ar min ibtida'il idzar wan naz'ah, yaitu anggota yang tumbuh di atasnya bulu mulai awal-awal cacantung tadi dan sulah tadi, ya kan? Ini rambut nang sini nah. Rambut nang sini nah. Ada termasuk apa? Muha. Waduna watadil uzun, dan pada termasuk muha jua watat al uzun. Napa jika kita tuh pasak telinga. Nah, tikia telinga. Ini tikianya. Kalau termasuk muha tikilnya ini.
Lakin yusannu goslu jami dalik, tapi sunat aja membasuh nang tadi. Wa ayya khudal ma'a biyadaihi jami'an, dan sunat mengambil banyu dengan dua tangannya, dikumpulkan tangannya keduanya. Ya kan? Artinya kita nak bodoh tuh tangan dikumpulkan keduanya kayak ini nah. Ya kan? Nah, mengambil banyunya jadi tangan ini dikumpulkan keduanya di ulah gayung lah. Itu sunat kita. Lil ittiba, karena perkara nang disuruh mengikuti. Itu lil ittiba maknanya lil amril muttaba. Ya kalau perintah nang disuruh ikuti, atau nang secara ringkas guru bangil memaknai lil ittiba karena menuruti Rasulullah. Wa ma marra fi sa'ari mahalluhu fi gharil lihyah wal arid. Masalah yang sudah terdahulu pada bulu itu tempatnya mamarra tadi adalah selain daripada janggut dan godek. Ini godek kalau nih. Nah, godek. Adapun wasa'arur ra'si, bulu wasa'arul lihyati, bulu janggut, al-idhofah fihi bayaniyatun. Idhofatnya si sa'ar kepada bayaniyah, yaitu nafsul mudhaf, ya nafsul mudhaf ilaih. Arti idhofat bayaniyah di dalam ilmu nahu, nafsul mudhaf hiya nafsul mudhaf ilaih. Paham kan? Ya kan? Ia sa'ar, ia lihyar, ia lihya sa'ar. Tak lain, tak bukan. Idzil lihyatu as-sa'arun nabitu bimujtama'il lihya ini. Karena arti lihya bulu yang tumbuh di kumpulan dua wihang. Ini lah wihang dua. Kumpulnya di sini, di bawah sini tumbuh, sini bulu ngarannya, bulu yang tumbuh sini ngarannya lihya. Ujar kita janggut. Wa sya'arul aridi, dan bulu godek. Al-idhofah fihi kadzalik. Idhofat di sini sama aja loh orang tadi juga. Si godek ya bulu ya godek. Idhuwa sya'arul ladzi bainal lihya wal idar. Karena arti godek bulu yang tumbuh di atas daripada janggut dan di bawah daripada cacantung, ya kalau godek. Nah, in khoppa, jikalau inya kada tabal, itu belum ada jawabannya lagi lah. Bermula janggut dan godek apabila kada tabal. Nah, jawabannya belum lagi. Bi an kanatil basharatu tura min khilalihi fi majlisit takhatuf. Artinya kada tabal dengan bahwa si kulit bisa dilihat dari salah-salahnya. Itu ngarannya kada tabal. Jadi khoppa tadi maknanya jarang nang maknanya kada tabal. Jarang nang maknanya pisang jarang akan, pisang bejarang lain pulang. Nah, jawabnya wasa'aru tadi kan mubtada, ya kan? Nah, ninya gusila zahiruhu wa batinu. Ini jumlahnya ini jadi hobat. Wajib dibasuh zahir dan batinnya. Jadi si janggut nang kada tabal, zahir dan batinnya wajib dibasuh. Godek pang
Zohir batin wajib, lamun jarang aja. Arti jarang kada tabal. Arti kada tabal, waktu kita duduk berhadapan kelihatan kulit di salah-salah bulu-bulu itu tadi. Mun kulitnya kada kelihatan, ngarannya tabal. Kada wajib membasuh dalamnya, luarnya aja. Nah, apalagi sawa'un akhraja an haddil wajhi amla, ya kan? Sama ada keluar dari batas muha, ya atau tiada, ya kan? Kemudian wa in kasufa, ini bahasa pulang. Dan jikalau tabal iya siapa tadi? Janggut dan godek. Bi alam tura minhul basaratu kadalik, yaitu kada dilihat daripadanya si godek tadi atau si janggut oleh kulit. Kadalik artinya fi majlisit takhatub, ya kan? Gusila zahiruhu, nang wajib dibasuh zahirnya aja karena inya tabal. Jadi gusila itu jawabnya il. Wala yajibu ghuslu batinihi, kada wajib membasuh di dalamnya lamun tabal. Kenapa? Lil masyaqqah, karena ngalih. Agama Islam kada menyuruh ngalih-ngalih ma anzalna alaikal Qur'an litasqa, ya kan? Litasqa. Jadi jangan mengalih-alih lah. Apabila mengalih-alih itu bukan menurut Quran. Quran itu kada menyuruh mengalih-alih. Ma anzalna alaikal Quran litas, kok bahasa kitanya litasyuqqa masyaqqatan, supaya jangan ngalih. La darara wala dirar, inna dina yusrun yuridullahu bikumul yusra. Kalau mengalih-alih itu nafsu banget kan, luar pada Islam sudah itu, luar pada Quran sudah itu. Orang wanita jangan memaksakan diri lah, ya. In kana min rajulin, lamun inya lalakian, kok rupanya ada juga bini-bini nang bejanggut lah. Pa in kana lamun janggut tadi min imra'atin aw unsa, bini-bini atau banjir bejanggut, ini maka pain kada palon, pain. Gusila batinuhu mutlaqan, pokoknya sampai ke dalamnya wajib dibasuh. Sebab ini anu pang antek. Bisa aja kalau binian ke bejanggut besengot, ya Allah, mana dia? Nah dia kawalnya panji bisa besengot, sengot ulahan. Nadia, iya Nadia, walau khaffal ba'du wa kasufal ba'du, nah ini makamnya. Lamun saparu pang nang tabah, saparu nang jarang. Maka ni palikullin hukmuhu intamayyaza, maka hukumnya jadi dua juga. Nang tabal wajib zahirnya aja, nang jarang sampai ke dalamnya. Itu aja. Wa illam yatamayyaz, lamun kita pangkada koma menangguh mana tabal mana tipis, ya kan? Wa illam yatamayyaznya artinya lamun kita kada koma menangguh wajib bagus lukul, pokoknya wajib dibasuh sampai ke dalamnya. Tiwasnya kada kona nangguh. Walau khuliqa lahu wajhani ghasalahuma, lamun Tuhan maulakan inya dua bisi muha wajib basuh kada duanya, antek tiwa.
Aurasani, kepala dua diulahkan Tuhan. Masaha ba'da ahadihima, menyapunya sabuting aja. Lain kepala lalu malah. Lamun muha dua wajib basuh keduanya. Mun kepala dua sebelah aja yang wajib disapu. Di mana perbedaan? Li'anna kullan minhuma yusamma wajhan wa ra'san. Karena bahwasanya tiap-tiap dari keduanya ra'sain wal wajhain teh ya kan dinamai muha dan kepala ya kan. Nah itu. Ya kan? Sedangkan membasuh kepala sebahagian aja. Iya kalau ada muha mesti sebukuan. Jadi muha tuh biar dua, hukumnya sebuku dua. Ada kepala biar 5, hukumnya sebuku dua. Tapi sebahagian aja kepala yang wajib disapu. Ya kalau disapu juga kada dibasuh. Menyenak basuh kan terserah inya. Iya kan? Nah itu Hadramaut itu punya gampangan Hadramaut ya kita nenek mudah-mudahan kawat lagi sambungannya kayak nenek sambungannya punya panjang umur sehat badan Tuhan jopang ianya takdir kita nyambung pulang pikih nang karangan Hadramaut juga apang sudah kesana kada kawat nang dibaca ulang di sana kita baca di sini mintunya sudah bisa. Kada menyaingi lawan Hadramaut kada jua cuma tabarruk nantinya. Apalagi jar wa yustahabu taqlilul lihyah al-kassah wa ghairiha. Sunat menyalat-nyalati janggut nang tabal. Nah, salat-salat ini itu tapi tambal. Wa ghairiha dan lainnya yaitu seperti godek tadi. Mimma la yajibu basubatihi bi asra dinapa takhlilu bi jadi ban itu muta'alliqun kepada takhlil bi asabi'il yumna dengan anak jarinya nang kanan jangan lo nang kiri min asfala macam apa min asfala mulai di bawah ya kayak itulah nah ini tangan kiri kanan gerak mulai di bawah mintunas ini culup ke banyu dulu pak culup ke banyu anjarna sekali culup pulang 2 culup pulang 3 janggut nang tabel ya kan mun mintu pang guru ku baharin apa nih mun mintu pang jar nah pokoknya ujar ku sunat bukan nyawa aja mana banyunya mana? Harok alapan aku. Puja guru mintu panjang. Nah pokoknya sunat lah kok. Mana banyunya sih? Bakal aku. Banyunya ada nggak jurang dulu. Turun aku kok ke warung susah alhamdulillah kan menyukupi naik. Paham ngarannya nyawa. Di sini. Paham ngarannya. Jadi nak minum kopi. Lami bahari di sekolah. Kelasnya nang di ujung situ di ujung sebelah sana tuh nang arah kepada Allah ayat alhamdulillah di ujung situ kelasnya di atas 1 sanawiyah bahari ini 1 asnawi sanawiyah bahari ini asnawi kan itu aliyah asnawi kan aliyah nah ya pas di awaliyah dulu awaliyah ini begitu wusto kan iya kan wusto begitu uliyah mau balain aja bareng aja lil ittiba samunyaan itu tadi karena mengikut baginda artinya waktu kita mengerjakan itu terbayanglah Rasulullah. Sebab in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni
Jadi langsung begitu kita menggawe, ingat kita nang ini gawian Nabi, mesti di hati kita terbayang siapa. Nah, membayangkan Nabi di hati itu ngarannya hakikat mutaba'ah. Kalau hanya mengerja pekerjaan seperti Nabi, tapi hatinya tak lain, itu ngarannya mutaba'ah Allah johirnya aja. Dan dinamakan orang itu ulama zohir. Kalau zohirnya tadi pas seperti Nabi, batinnya ingat atau bayang Nabi, ngarannya ulama zohir wa batin. Ngarannya al-jami baina zohir wal batin atau al-jami baina syariah wal haqiqah. Nah, sabarkan jatah ini pokolehan kaji bapicik. As-salisun yang ketiga, ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, membasuh dua tangan serta dua siku. Lil ayati, karena artinya ayat Quran juga. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Qala al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, bayanul asbabil muqawwiyati li hubbillahi ta'ala. Kata-kata yang di bawah ini menyatakan sejelas-jelasnya sabab-sabab usaha-usaha yang menambah kuatnya cinta kepada Allah. Kita jangan lupa bahwasanya guru-guru kita semuanya memasani mawasiati lawan kita, janganlah nyawa habis umur kecuali parahatan cinta lawan Tuhan. Apabila mati cinta lawan Allah, Allah pun cinta menyambut rohnya itu tadi. Supaya cinta itu bertambah kuat, meningkat, namanya nah usahanya, ini usahanya. Usaha orang kalah hendak tanyang usahanya apa? Hah? Kada tentu minum bisa juga. Bisa juga. Artinya usahanya diisi parut, ya lah minum kabar aja, banyak-banyak minum, kanyang kada. Nah, maka orang banyak minum, awak lama, buktinya orang lemas. Nah. I'lam anna as'adal khalqi, coret di bawahnya, tulis di pinggirnya, ini matlabul aham, nang paling penting, lebih penting daripada penting sang giringan. Pas benar lawan hendak mati nih, pas benar sudah. Orang-orang nah hendak mati nih. Kan tahukah Guru Rasad duduk di sini? Mati ke Guru Rasad. Guru Haji Abdul Wahab nang duduk di sini. Kenapa jadi duduk di sini nah? Harian itu hari Ahad kita duduk di sini. Waktu aku membaca doa sembahyang, wa tawaf Allahumma tawaffana fi ibadil wa jihadin fi sabilillah. Amin. Ya. 3 kali nyaring tuh mati ku siapa nang amin 3 kali amin. Kada nang amin tah amin ya 3 kali. Aku buka mata ku sebelah tuh katunji Wahab. Nang amin lah kan nah. Sudah. Malam sanayan aku di rumah aja. Malam Selasa katunji Wahab pembacaan di kampung mana kan tahu ya pembacaan sih baca kitab nah. Tuntung bacaan rambah mati. Jadi nang wajihadin fisabilillah tadi kabul matinya berjuang di dalam sabilullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. 2 jadi dibati-bati habis pulang nang tuh hasiko. Tuan Guru Haji Abdul Wahab. Nih Guru Muad pulang duduk sini. Ada nang bakas di sini. Ada Guru Muin nang pas Guru Rasad di abasak. Nah.
Ya, yang penting kita ini ya sudah husnul khotimah, diampuni dosa itu aja. Biar umur 100 selawi aja. Inilah lihat i'lam, ujar kita tuh penuh perhatian. Anna as'adal khalqi halan fil akhirah aqwahum hubban lillahi ta'ala ay fid dunya. Bahwa nang paling bahagia daripada makhluk nang banyak ini keadaannya di akhirat, yaitu nang selama di dunia paling kuat dan tinggi cintanya kepada Allah. Ajarilah aku mencintaimu. Dewi Pertiwi. Fa innal akhirata maknaha al-qudumu ala Allah Ta'ala. Karena arti akhirat, ujar Asmuni, kawannya gepeng. Maknaha arti daripada akhirat al-qudumu ala Allah Ta'ala, yaitu mendatangi Allah Ta'ala. Itu arti akhirat. Panjang umur mudajar hanya raja tahu arti akhirat. Semalam menyambat aja akhirat. Tapi kalau tahu di artinya, nah hari ini tahu. Arti akhirat itu mendatangi Tuhan. Tuhan itu kita baca bismillah napa semuanya. Nah, Ar-Rahman Ar-Rahim. Lamun orang tak kasih sayang limpah, kasih sayangnya itu kita merasakan. Lalu orang tuba kiau, lalu kita kada hendak mendatanginya. Bunga ka pintar ka, bunga kada pintar kada, tapi tolong. Apabila tanda-tandanya ada, sudah cagar mati. Ya kan? Mata cagat melihat surga. Bidadarinya mengawai. Mimpi abah maambile sudah. Lawan koreta kerajaan. Hah? Pahamlah? Nah itu. Pakih muqaddam sudah datang serombongan. Ciri-ciri sudah. Makan kada terasa nyaman lagi sudah. Uyah kada kerasaan manis lagi. Nang perlu hati gembira. Itu ini sangat penting nih, gembira hati ini. Jangan sampai mati rahatan sakit hati. Dan carilah kawal nang menggembirakan hati. Berjauhlah daripada kawal nang menambah pusang. Karena orang pemusangan itu beinguan binatang musang. Kita cagar mati sudah cirinya ada. Nang penting mendatangi Tuhan ini penuh dengan cinta nang kuat.